На ковре борцы весовой категории 70 килограммов. В красном трико Баир Шанаев, мастер спорта России, тренер Сандыбеев Кардаши, 10 лет занимается борьбой. Победитель чемпионата России среди глухих спортсменов. Победу одержал Угуржапов Цырен. Приглашаются борцы веса 79 килограммов Дамбаев Бату, Сансаран Жамсаранов.